Bible in banɛ la Tuesday kä Sabbath School lesson la kɔn a ŋi̱i̱c. Cä lɛ tɛk a baŋ a walɛ, ci gat cuc la kama. Dɔŋ bia jɔw la liŋ guath tasin. Bɔŋ ni kɛ kui̱ kɛ lɔŋ. Jɛn bɔk kɛ lɔŋ. Bi cu kui̱n thi. Kä bi kɛ cop lɛɛr. Kɛ lat a lat kɛ jɛ. Tëëkɛ question ti bi kɔn kɛ liŋ thi̱n i̱ yɔɔ. Kɛn question i̱ tɔrɔ bä. Dee rɛw thiec. Kä bi luɔcnikiɛn bä bikɛ jek gua̱a̱th ɛmɛ. Bok in gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n a lɛlɛ The Miracle of the Pool, Miracle at the Pool of Bethesda. La nyuuthni tin ci tuɔɔk wi̱i̱ puɔl kä Bethany. Gua̱a̱th ila nɛy ti ji̱ juɔ̱th diaal rɔ̱diɛn ila thi̱n. Kɛ ɣöö puul ɛmɔ la jääk ɛ bä thi̱n kä kɛɛl kɛ ruɔ̱n kiɛ kɛ pay. Liɛpkɛ jɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th la tik mi gɔaa ji̱ kɛ thi̱n kiɛ la pual puɔ̱ny wa jek. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi bok dee jek kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5 bä 1 lɔ wä kä 9. Aŋot kɛn kɔn wä thi̱n kiɛ ku wä mi kui̱n kam lɛɛr ji̱ ram mɔ. Kɛ mi tëëk nɛy ti ŋuan guic kɛ mi wi̱i̱ mi kui̱n thi̱n kam lɛɛr bi kɔn ruac kä mi tɔɔt ya guam. Cɛ tëëk nɛy ti ŋuan ti wi̱i̱ puɔl. Pul gör kɛ tiŋ mi do̱raar thi̱n. Mi cɔal jɛ tiŋ mi do̱raar. Ɣöö ji̱n mi bec puɔ̱nydu. Kä go̱o̱r ɣöö bi puɔ̱nydu puɔl la wi̱i̱ puɔl. Bi jääk lip amäni mi ci jääk pi̱w tɔ̱ ja wal kɛ rɔ̱diɛn. Bi rɔ kul yuɔr yɛ. Kä wa̱a̱ ram mi nhiamdiɛn in ci pɛn thi̱n. Ɛ jɛn bi puɔth jäk ɔ kiɛ jɛn bi pual pua̱ny bi jäk. Gua̱a̱mɛ cɛ nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn duɔl wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ pual pua̱ny jäk. Min wä kuenä dee kä mi tɔt. Biɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 5 bä 1 wä kä 9. Kɛ kɔr kä mɛmɛ cu tekɛ gua̱a̱th timä ji̱ Juudh kä cu Yecu wä kä jɛn kä Jerusalem. Bäth rɛwdɛ. Täämɛ kä Jerusalem tëëkɛ pul mi thia̱k kɛ thok dee mi cɔalɛ Bethany. Bethesda. Kɛ thok ji̱ Ibru. Kä tëëkɛ baŋni da̱ŋ dhieec. Bäth in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱ ji̱ juathni ti ŋuan thi̱n. Ciöör kɛnɛ duacni kɛnɛ ti cɛ nöŋ. Kä liɛpkɛ ni wal pi̱i̱ni. Bäth in ŋuandiɛn. Kɛ ɣöö thiäŋ pua̱nykiɛn. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni la wä jiäk Kuɔth thi̱n rɛy puɔl. Kä la jakɛ ni pi̱w wä, pi̱w kä wal, kä wäl. La jakɛ ni pi̱w kä wäl. Kä ram ɔ ci kɔn wä rɛy pi̱i̱ni mɔ la gɔaa puɔ̱ny kɛ liaw. In te kɛ jɛ. Bäth in dhiecdiɛn. Kä te ram kɛl piny thi̱n. Mi ci tekɛ kɛ liaw kɛ run ti 38. 16. Mëë ci Yecu ɛ nɛn, kä cuɛ ŋa̱c i̱ cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ, kä cuɛ jɛ jiök i̱, go̱o̱ri ɣöö bä ji̱ jakä gɔaa? 7. Wut ëë tekɛ kɛ juey cuɛ wee i̱, Kuäär, thilɛ ram mi naŋ ɣä rɛy puɔl mi ci pi̱w rɔ wa̱c. Kä min ŋuɔ̱tdä a wa̱a̱ bi radädiɛn ɛ cu dhɔ̱ŋ. 8. Cu Yecu jɛ jiök i̱, jiɛc rɔ kɛn ko̱lu kä jäli. 9. Kä ni ɛn täämɛ cu puɔ̱ny wutdä in daan gɔaa. Cu ko̱lɛ ka̱n kä cuɛ wä jal. Täämɛ cuɛ la cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh. Kɛ gua̱a̱th mɛ min dee lat kɛ kui̱ jua̱th ni nɛɛni diaal tin kɔn in te wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱l. Cɛ tɛkɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn luäŋ. Ti ca puɔ̱nykiɛn jakä gɔaa kɛ kui̱ kɛ ci raan rɔ yuɔr yiër mi ci pi̱w rɔɔdiɛn wac. Kɛn ta̱a̱ mɛmɛ cɛ tɛkɛ ram mi te thi̱n kɛ kɔr run ti ŋuan ti cop kɛ 38. Ti cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ wä yiër. Ci Kuäär ni Yecu bɛ nɛn wä cɛ jäny ɛlɔ̱ŋ thi̱n rɛy ɛ wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱l ɛmɔ. Cɛ jɛ thiec i̱, ji̱n go̱o̱ri jɛ bä puɔ̱nydu jakä gɔaa? Kɛnɛ kɔn lar ɣöö yes kɛ nhiam kɛ ɣöö kɛnɛ ŋäth gɔaa ɣöö jɛ ram ɛnan in dee puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Cɛ jiökni yɛ, Kuäär, ɣän mi cä ɣɔn wa̱a̱kɛ gua̱a̱ny ci pi̱w rɔɔdiɛn wäl. Mɔ ɣän ɛ jɛ wa̱a̱kɛ mɔ ni mɔ ta̱a̱ jɛl ɔ. Then bi radädiɛn ɛ cu dhɔ̱ŋ kɛ bi cu ɣɔn ɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱ mɔ ca jiök i̱ jiɛc rɔɔdu kä kɛn i̱ ko̱l kä jäl. Wa ci puɔ̱nyni cu gɔaa kɛ jɛ riet ɛ kɛl. Cɛ cu tuɔɔk wa ca cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋot kɛn kɔn wä kä bäth in kä ciök in kä bäth in dɔ̱diɛn kä Jɔ̱ɔ̱n ciök in 5 bäth 14. Kɛn kɔn wä nhiam. Ɛŋu lätdɛ kɔn gua̱a̱mɛ kä mi nhiam ɛmɛ? Tëëkɛ ti ŋuan tëëkɛ go̱o̱r ɣöö banɛ liŋ. Tëëkɛ question mi a thiec kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti ci wä kiɛ tëëkɛ question nan diɔ̱k ti a ca thiec ni ti bi kɔn kɛ lo̱c jek yɔ tëë question ni tɔ̱rɔ. Bi rɔ thiec kɛ kä bä kä bi luɔtdiɛn bi wä go̱o̱r biɛn. Luɔ̱nikiɛn ka thi̱n kä bi Kuoth kɛ ka̱m kɔn bä kɔn diaal. Ji̱n thiec rɔɔdu kɛ kä bä rɔ thiec kɛ kɛ kä bä min luaŋä kɛ mi dee lat kɛ thi̱n ba lat yɛ. Yɛn ɛ te dee jɛ liŋ. Bi Kuoth ma kɔn bä. Min go̱o̱rä dɔ̱ŋ dee nyɔk kuën thi̱n in gua̱a̱m. Ca question nööŋ nhial. Kɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ jɛ. Ɛŋu wa jiök ni ram kɛl? Kä nɛy diaal ti ŋuan ti te gua̱a̱m. Cua jiök ni ram kɛl kärɔa ji̱n go̱o̱r wee ba puɔ̱nyni jakä. Question ɛ kɛl mi dee kɔn ni guic. Mi dee kɔn rɔ thiec kɛ mi ɛŋu ci Jesus jɛ guic ɔ guic jiök ni ram kɛl rɛy nɛɛni tok. Kä ŋu ɛ thiec ni ram kɛl rɛy nɛɛni tok. Kɛ ca wä ti ciöör thi̱n, ti ŋöt, ti duɔ̱cni thi̱n. Kɛ ni diaal in tekɛ liɔk ti wi̱i̱ puɔl. Wa wi̱c puɔl cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ni ti ŋuan. Kɛn Jesus jiökni kɛ ni diaal a gööl. Wa cɛ thiecni ram kɛl ɔ. Kä cɛ jiök jɛ kɛn köl kä nɛy ti kɔ̱kiɛn te ci kɛn pal puɔ̱ny. Ɛ question mi dee rɔ thiec. Kä mɔ päl Jesus kɛ kɛ jɛ kä ŋɛɛ jɛ ram luɔk na. Thiec rɔɔdu kɛ kä bä rɔ thiec kɛ jɛ kä go̱o̱r na luɔt. Dɔ̱ŋ bä Kuoth kɔn luɔk kɔn diaal kɛɛl ni wala. Tëëkɛ question ti ko̱ŋ ti a gua̱a̱mɛ ti bi kɔn ruac jɔɔdiɛn. Ca lar nɛn kä bäth nɛmɛ ɣöö i̱ wa ca cäŋ lɔ̱ŋ. Gua̱a̱th nan ca raan Kuoth jiök ni ɣöö kɛn ko̱l kä jɛ wa cɛ Kuoth cäŋ lɔ̱ŋ. A wan tɛm cu cua cu la cäŋ lɔ. Ji̱ ɛŋu bi tuɔɔk kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k kä 5 bäth in 14. Mɛn dee jɛ kuɛn ɛ wä kä 15. Guamɛ cɛ lar. Kɛ kɔrɛ cu Yecu wut indan jek rɛy luaak Kuɔth in di̱i̱t. Kä cuɛ jɛ jiök i̱, nɛnɛ ci puɔ̱ny Kuɔth cu duer nyɔk kɛ ɣöö bi thil jiɛɛk mi bi tuɔɔk kä bäth 15. Cu wut indan wä kä cuɛ wä la̱r ji̱ Juudh ɛn ɣöö ɛ Yecu ɛn ëë ci puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r kɛl ɛn ci ben guam kɛ nhiam ɛn ram ɛ ca jek kä ca nɛn ɛn ɣöö jäl. Tëëkɛ guam ni ca jiök thi̱n ɛn ɣöö ɛ cäŋ lɔ̱ŋä wal ci kölu dee ka̱n kä bi wal ɛ cäŋ lɔ̱ŋ. Guamɛ cɛ ben jek ɛn ɣöö cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ram ɛn kucɛ lɛ jakä gɔaa puɔ̱nyni kɛ ca cɛ kui̱c i̱ ŋa ci ŋäcɛ raan kɛ peth kɛ guic in cɛ guic. But kui̱cɛ ci jɛ i̱ daak. Ben cɛ ben tuɔɔk mëë ca ben jiök kä ca ben la̱t ɛ luaak. Cuɛ yu ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛ ram ëë gulä kän pan ɛn kɛ jɛ ram ëë tɛɛk kä pan wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱r. Cɛ na ku jiök ram ëë kän ɛ pan wi̱i̱ puɔ̱ɔ̱r ɛ jɛ ɛn ɛmɛ ca lɛ yiëc. Ɛŋu bi tuɔɔk kä ruac mi ce̱tkɛ mi ci ni wi̱i̱ nhiam ɛ kuëëni jɛ. Yɛ wä jek ina rual thi̱n ɣöö lat kɛ jɛ. Ɛŋu mɔ dee raan kän, ɛŋu dee raan jek kɛ cäŋ lɔ̱ŋ? Ɛŋu dee raan jakä jɛ kɛ walɛ gua̱a̱th mɔ kɛ kui̱ lɔ̱ŋ? Thilɛ mi go̱o̱r kɔn kä tin kɔk. Ala ci nɛ go̱o̱r mɔ ba ci ruac mɔ cɛ tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɔ. Tëëkɛ ti dee kulɛ go̱o̱r kä kɔn kɛn kɔn ni wä kä tin dee rɛp. Wut ɛmɛ cɛ rɛy cucä mi di̱i̱t kɛ kɔr run ti cɛ naŋ wi̱cdɛ bä. Ci cuɔ̱cdɛ cɛ lɛm alɔŋ more than cuɔ̱c nɛɛni tin kɔk. Wi̱c puɔl ɛmɔ cɛ jäny thi̱n. A tëëkɛ nɛy ti lɛl a bɔn kɛ gua̱a̱th mi tɔt kä dɔ̱ŋ bi puɔ̱nyni raan ben pual kɛ ɣöö luäŋ rɔ kɛ yor yiëë. Kä jɛn nɔn cɛ rɔ luäŋ kɛ yor yiëë. Cuɔ̱c mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk. Jɛn cɛ ku car ɣöö a ku tɛŋ gua̱a̱th mɔ cäŋ bɛ lɛ li̱w. Guic jɛ one day dee a te ni mi biɛk. Ŋäth jɛ dee a tuɔɔk dee a te mi biɛk. Ɛŋu ci tuɔɔk tɛm? Ci ŋa̱th in ŋäth jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee a tekɛ kɛɛl mi biɛk. Cɛ ben tuɔɔk in tɛmɛ cɛ tek mi ciɛk. Mi guil kɔn bok mi cɔal i̱ Luk. Luk cok 5 ba 31 wä 30. Yɔ banɛ question ni ti a gɔaa kulɔ. Luk cok 5 ba 31 wä 32. Cɛ lar ni gɔaa. Ya cu Yecu kɛ kä loc ji̱. Nɛy ti puɔl pa̱nykiɛn cikɛ kim gɔaa. Kä ji̱ juathni gör kɛ 32. Ɣän cä bɔk kɛ kui̱ ji̱ cuŋ duŋdɛ ɣöö ba kɛ ɣöö bi ji̱ dueeri rɔ, bi ji̱ dueeri jak riet kä dueeri. A duɔ̱ɔ̱r ku lat gua̱a̱mɛ Kuäär ni Yecu. Ɣöö mëë cɛ tuɔɔk ni ɣöö ci rual gua̱thni tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ŋa̱c ni ɣöö mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ rual la̱t ni wun. Ci Jesus na wä jiök ni ɣöö ɣän ka̱n ben kɛ kui̱ nɛɛni tin guɛc kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn i̱ kɛ ji̱ cuŋ. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ ri̱t, thilɛ gua̱a̱th bikɛ rɔ ri̱t thi̱n kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ cuŋ. So jɛn ni tëëkɛ juath ni ciaŋ kɛ la go̱o̱r ɣöö bi ɣöö rɛy duël wal. Ram mi thil juëc cɛ duël wal cɛ yɛ mal a go̱o̱r. Ɣän ba kɛ kui̱ nɛɛni tin ji̱ juath, which is kɔn nɛy tin ji̱ dueer. Kɛ ɣöö ba dueer kɔn kul ben kɛ ɣöö cärkɛ wä, kɛ ɣöö cärkɛ kɛ duel wal kä. Ɛ jɛn in lot Jesus jɛ bek kɛ kui̱ nɛɛni tin dueer. Ɛ ci ma kui̱ nɛɛni tin ji̱ cuŋ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋäcɛ jɛ ɛ rol mi ca däk ɛ ci riɛm dui̱r ɛ Adam ɛ däk kɛ. A cäŋ mi lar jɛ mɔ bak kui̱ nɛn ji̱ dueer. Ŋäc ji̱ jɛ mäni kɛn i̱ ti jek rɔ tɔ̱ i̱ kɛ ji̱ cuŋni. A car yɛn kärɔɔd. Ŋäc Kuäär ni Yecu kɛ cikɛ ji̱ cuŋ. Duŋni ɣöö nyuuthɛ kɛ kɛ ɛn ɣöö kɛ yɛn ji̱ dueer. Mi ken kɛn a kulɛ riel la i̱ kɛ ji̱ dueer. Ci Kuäär ni Yecu ku lar kɛ ɣöö kɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ cuŋni ɣän bak kɛ kui̱ ji̱ dueer. Kan ben kɛ kui̱ ji̱ cuŋ. Kɛ ɣöö ken ɛ ŋäth ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ te ram gua̱n cuŋ. Tëë guam ya gɔ̱r thi̱n kä Ephesus kɛ Hebrew. Ni wä ca wä thilɛ gua̱n cuŋ, ca wä ɣiic thilɛ gua̱n cuŋ. Thilɛ ram. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛli wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ɣɔw raan mi gua̱n cuŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ question da̱ŋ ti cä gɔ̱a̱r. Question ni nhiam di ca lar ɛ, ɛŋu ci Jesus raan thiec i̱ ɣöö ji̱n go̱o̱r? Ɛŋu thiec ni ram mɔ kɛl mɔ ji̱n go̱o̱r? Ɛŋu cɛ nɛn kä jɛ mɔ kuël thiec ni jɛ nɔ? Kä ŋu go̱o̱r mɔ kuël lut ɣöö bɛ thiec mɔ kuël ni nhial? Dee kɔn Bible mɛ känɛ. Jɛn Bible in canɛ kuɛn bä mɛn. Duŋ banɛ jɛ kä jɛn Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 5, bäth 5, bäth 7. Banɛ kul nyɔk yuɔr ni kä bäth 10. Tëëkɛ ti bɛ kuɛn guamɛ ti nyuɔth jɛ. Min ciɛ Jesus raan kɛ jɛ ilɛ. Canɛ kɛ kuɛn ni duŋ ni ɣöö kɛ ɣöö canɛ kuɛn. Den kän kɔn ŋa̱c ni ɣöö min lot Jesus jɛ iŋu. Täämɛ min lot Jesus jɛ ni ɣöö thiec raan kɛ jɛ. Jɛn question ni nhiam, banɛ question da̱ŋ rɛw tɛ jɔk tɛ gua̱a̱m kul wä nyɔc. Question ni nhiam cɛ la, cɛ na loc ni. Cɛ la rɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 5, bäth 5, bäth 7 wä kä bäth 14, bäth 14. Bi yor, bi ka̱n kä bäth 7, then bi tin te kam wä yor bi wä ka̱n bäth 14 kärɔ̱. Cɛ lar ɛ te ram kɛl piny thi̱n mi ci tekɛ liaw kɛ run ti jɛn wi̱cdɛ bɛl. Ɛn te mɛ ram kɛl ɛnan thiec ɛ jɛn ram ɛ tekɛ run ti jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bɛl. Wi̱i̱ bäth 6. Ca wä mëë ci Yecu jɛn kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ cɛ jäät ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jɛ i̱ go̱o̱ri ɣöö bä ji̱ jakä. That's the reason in lat Jesus. Jɛn the reason, jɛn the main reason in thiec kɛ jɛ ɣöö ji̱n go̱o̱ri jɛ bä jakä. Ɣöö cɛ jäny wi̱i̱ puɔl gua̱n. Jɛn ca gɔ̱r gua̱n. Bäth wut in da, wut ëë tekɛ kɛ juey cuɛ wee i̱, Kuäär, thilɛ ram mi naŋ rɛy puɔl mi ci pi̱w rɔ wä. Kä min ŋuɔt a wa̱a̱ bi radädiɛn a cuth. Jɛn gua̱a̱n ca thiec thi̱n ji̱n go̱o̱ri ɣöö bä jɛ jakä gɔaa. Kɛn la ni ɣöö yɛ go̱o̱r ɣöö ba jakä gɔaa. But cɛ ku la ni ɣöö step ni tin wee kä cɛ tin go̱o̱r ɣöö dee wee jɛ puul ni. Cuɛ kulɛ wä lat ni duɔ̱ɔ̱p in cia cup kɛ jɛ wi̱i̱. Yu lat ni jɛ ɣöö ɛn bi cä tuay ɣöö go̱o̱r jɛ bä wi̱i̱ puɔl kiɛ waak. Ɛ cä ɣɔn waak kɛ ɣöö ciɛ rɔ luäŋ kɛ wä kɛ pɛth. Bi ram mi pɛth ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bä cu bä kiɛ bä cu lec bä cu bä cu. Jɛn puɔ̱ny in dɔ̱diɛn. Min 14diɛn, bäth 10. Kä kɛ kɔrɛ cu Yecu indan jek rɛy luaak in di̱i̱t. Kä cu ji̱ jiök i̱, nɛnɛ ci puɔ̱nydu pua̱ny cu du kɛ ɣöö bi thil mi jiääk mi bi tuɔɔk. Ca wä nyɔkni ɛ jiök ni ɣöö mëë ca ku jek duel. Ca jiök ɣöö tämɛ ni ci puɔ̱nydu ku pua̱ny. Ca wä cu duer lɛ jiök. Kɛ ɣöö bi ŋut ɛ kɛ ɣöö bi thil mi jiääk mi bi tuɔɔk kä ji̱. Tëëkɛ question kɛl mi a bi kɔn kulɛ wä nyɔk jiäkni gua̱a̱th. Mi bi relate kɛ jɛn kɛ jɛ ruac mɛ kɔ mi ya ku lar guam. Ɛ jɛn luɔt kä question ɛmɛ nhiam ɛn ɛmɔ. Min ca thiec ɛn ɣöö ɛŋu kuäär wëë thiec ni ram kɛl rɛy nɛɛni tɔ̱. Canɛ jek ni ɣöö reason ni thiec ɣöö jɛn cɛ tek run ti cɛ naŋ diɔ̱k ti bä wi̱i̱ puɔ̱k ɛn gua̱a̱th. Question ni rɛw. Ca wä ɛŋu la relationship kä juath, kä juey kɛnɛ dueer tin tekɛ kɔ. Kɛ ca gɔr, what is the relationship between sickness and, which is ala ɛŋu la relationship, ɛŋu la ma kamä dueeri kɔn kɛnɛ juath kɔn. Tëëkɛ bok mi banɛ kuɛn. Kiɛ tëëkɛ bok ni ti banɛ kuɛn thin. Question ɔ, go̱rɛ biɛ wä nyɔk mi liŋ yɛ lɔcdu gɔaa. Ji̱n kärɔa. Ca loc ni guam. Di yɛ jɛ kä news. Cok 21 bäth 4. Jɛn bäth 1. Ca wä kä, ca wä kä bɛ mer nyin kɔn diaal, mer nyin kiɛn diaal puc. Kä bɛ cu thil lia̱a̱ kɛnɛ pa̱a̱t kɛ wiee kɛnɛ bɛc kuan kɛ ɣöö ci ŋɔaani ti kɔn. Okay, na ala ɔ gua̱a̱th ëë da̱ŋ mi lar kɛ ɣöö ci ŋɔaani ti kɔn thuk. Nɛ mɛ la jek kɛ gua̱a̱th mi lät ci mi ci kɔn wä. Gua̱a̱th bia ka̱n tëëk jek kiɛ gua̱a̱th banɛ wä nhial. Gua̱a̱th mɔ bi ŋut tuɔɔk thok ba mer nyin na diaal kä ba tin diaal in bɛc bɛc diaal wa gua̱a̱th mɔ bi ŋut. Bi ŋɔak diaal tin tek kɔn diaal bik cuk. And then ba guic ni jɛ la duɔ̱ɔ̱r mɛ. Mi ci diɛw kɛn ci kɔn. So kɛ ɣöö mi kɛ ɣöö mi ci kɔn bɛc ci bi lɛ luäŋ a mi tiimi. Kɛ ɣöö ci ŋɔaani diaal tëë kɔn tëë bɛc kɛ lɔ̱ŋ cikɛ thuk. Then tëëkɛ gua̱a̱th mi bi kɔn bäth ya gua̱a̱th mi nyɔk kɛn kä ji̱n nyuuth bä cä 22 bäth 3 bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɔraa. Gua̱a̱th mi ca lar bɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi ca bit mi bi te thil kä bi kɔn bi kɔm Kuɔth kɛnɛ ruath dɛɛr te thil kä bi ja̱a̱ŋ kɛ jɛ, bi ja̱a̱ŋ kɛ jɛ path. Ala ɣöö min nööŋ ni mɛ nhial kɛ jɛ. Ala ɣöö tëkdan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱a̱dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn a dämär car ni ɣöö i̱ bi kɔn jiäkni gɔy thi̱n kɔra kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n duer. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n duer bi kɔn dhil tekɛ duer thi̱n kä bi kɔn dhil tekɛ liaw. Liaw kɔn diaal bikɛ dhil te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi duer kɔn diaal bikɛ dhil te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ duer kɛl bi wä ro̱l nhial kä thilɛ liaw kɛl mi bi wä ro̱l. Min kuakä mi kukɛ lɛ relate kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guamɛ ɣöö te kɔn piny duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Piny duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti liaw diaal bikɛ dhil te thil. A ci dit a ɣöö i̱ cäŋ guuru Kuoth bä i̱ ci bi thil diw kiɛ ci bi thil. Ɛn raan mi guur Kuoth Nhial bɛ dhil tekɛ liaw, bɛ dhil tekɛ juec. Kä gua̱a̱th bi ben i̱ ba kɛn diaal puc. A bikɛ thil bɛ tim bɛ diw ni jɛ i̱ cikɛ kɔn te. Dueer kɔn ɛn tɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ca kɔn dap rɛy dueer. Kä ca kɔn lath piny dueer. Kɛ ɣöö te kɔn piny dueer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä te kɔn rɛy liaw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn gua̱a̱th te liaw thi̱n kä jɛn gua̱a̱th te dueer. Mi wi̱i̱ wä cäŋ nhial cäŋ dɔ̱diɛn. Thilɛ liaw mi bi jek. Kä thilɛ duer mi bi jek. Jɛn mi nyoth ɣöö mi dee kɔn rɔ thiec kɛ jɛ ŋu la relationship kä dueer kɔn kɛnɛ liaw kɔn kiɛ juath kɔn. Jueydan te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä dueer kɔn tekɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wen mi ci kɔn cop gua̱a̱th in te Kuoth Nhial in tekɛ kɔm kuäärä mi bi kuäär ni Yecu nyuuth thi̱n kɛnɛ gua̱n kiɛ bi ja̱a̱ŋ kɛ jɛ pal. Thilɛ mi cɔal i̱ liaw mi bi te thi̱n. Kä thilɛ mi cɔal i̱ juey mi bi te thi̱n. Kä thilɛ mi cɔal i̱ duer bä mi bi te thi̱n. Ɛ jɛn question ɛn juakdiɛn ɛn rɛw. Tëëkɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi a gua̱a̱m dee kɔn a guic kɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn go̱o̱r jɛ banɛ jɛ kuɛn. Hello. Ɛ jɛn, ɛŋu kiɛ ŋäc kɔn nɛ ɛŋu la ŋäcdan kɛ luɔt juathni kɔn kiɛ Pacific, jɛn cɛ lar, why must we understand that not all sickness in a direct result of specific sin in our life? Ala ɣöö tin dee kɔn kɛ ŋäc rɛy tëëkädan kiɛ juath kɔn kiɛ la result liɛn kɛn juath kɔn kɛnɛ dueer kɔn. Gua̱a̱th mɛ dee kɔn jɛ kä bok mi cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 1, cio̱k 9 bäth 1 wäkä. Tëë gua̱a̱m banɛ kuɛn. Kä go̱o̱r jɛ banɛ jɛ mɛ ɣɔn kɛ mɛ guic kɔn kɛ. Min ca lar gua̱a̱m mɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 9 bäth 1 a wäkä. Ca wä kä min jäl Yecu, cu wut mi ca dak a la cɔr. Kä cu ji̱ kɔaarɛ jɛ thiec i̱, ŋi̱i̱c ɛŋa ci duer ɛmɔ, ci duer ɛ jɛn wut ɛmɛ kiɛ kɛ dieth mɔ ca jɛ dak a la cɔr. Cu Yecu jɛ loc i̱, ci ɣöö ci wut ɛmɛ duer kiɛ dieth dap kɛ jɛ a la cɔr. Ɣöö ba lat Kuɔth nyuth kɛ jɛ. Ya, lɛn ɛ kɛl mɛ dɔ̱diɛn mɛ. Ɛn tɛmɛ min ca lar guamɛ rɛy tëëkä dan te kɔn kɛ rik diaal la tuɔɔk kä kɔn. Tɛmɛ ci question jɛ ben nhial kui̱ kɔ ca wut mi ca dap la cɔr ca jɛ. Ci na thiek kɛ jɛ ɛn tɛmɛ ca luɔt dɛ, ca go̱r ni wä ba luɔt dɛ go̱r ba ŋa̱c ni wä ŋu mɛ dap kɛ jɛ la cɔr dɛ kul ci ɛ puɔ̱ny dɛ ci duer. Kiɛ gua̱n kɛn man in dap tekɛ duer. Ci kuäär ni Yecu lar ci jɛ luɔt. Kɛ mi ci kua jɛ luɔt, kɔn in kɔki ŋäc kɔn in dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyin kä diaal te lat kɛ gua̱a̱mɛ te kiɛ ya gɔ̱r gua̱a̱m. Ci kɔn in nɛn kɔn in kɔki. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn thiek kä dɔ̱ŋ ciɛ wä nɛn gua̱a̱r dɔ̱diɛn min kɛ, rɛy nin tëëkä te ci thi̱n kɛ gua̱a̱r. Dɔ̱ŋ ciɛ peth mi ciɛ nɔmɔ kiɛ dɔ̱ŋ ciɛ nɛ ŋa̱c mi ciɛ. Di rɔ ku thiec kiɛ di thiec mɛ ku ram mi ciɛ kɛn mi ca ku dap la duäny, ca dap la cɔr, ca dap la ram mi tek buɔ̱m dɔ̱di. Dee kul ciɛ gua̱a̱r kɛn man ɛmɔ tek duäny kiɛ dee kul ciɛ puɔ̱ny tek duer. Puɔ̱ny ni dee duer kul jek di. Ɛn ram mɔ kä ka̱n ɛn kualɛ dam. Ci puɔ̱ny ni dee cu tek duer. Gua̱n kɛn man ni ku dee kul thiec kɛ kui̱ duer ɛ diɛ. Kɛ kɛn dɔ̱ŋ ni dɔ̱ŋ dee kul thiec duer mɛ tek gua̱n kɛn man kiɛ tek gua̱n kiɛ ram kɛl kä tek duer. So ci kuäär ni Yecu cu lar ci ram kɛl kä ci jɛ ram man ca tek duer. Ɣöö go̱r ni ɣöö ba lät ba kɛ bä nɛn kɛ. Kɛ ŋu mëë ci tuɔɔk. Ci Kuäär ni Yecu nyin kɛ jakä gɔ̱r. Kɛ jɛ ruac ɛn ku kɔn lɔ ruac thi̱n. Jɛn the reason mi kualɛ thiec kɔn gua̱a̱m rɛy dueeri kɔn kiɛ luɔt dueeri kɔn kɛnɛ liaw kɔn rɛy tëëkä mi te kɔn thi̱n. Luɔt kɛn ŋäc kɔn kɛ ŋäc mɛ jɛn ku kɔn dee kɔn ŋäc kɛ jɛ mɔ. Inɛ mɛ min cɛ tuɔɔk kɛ kui̱ kä nɛ mɛ. Ci kɔn ŋäc kɔn kɛ dee kɔn ŋäc kɛ kui̱ rieni ruac ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi tuɔɔk a thilɛ rieni. Tëëkɛ ti tuɔɔk kɛ rieni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä dee kɔn ŋäc wä. Kɛn na cak ala ti cɛ nɛy diaal cak ala ti gɔw. Cɛ lar cɛ cak ni kɛ cɛ dɔ. Ci cɛt kɔ ci cɛt mi. Min dee kul nyɔk ma thin in tɛm. Ɛ ɣöö ram mɛ ca dap la cɔk. Kä ca jakä jɔc, ca ruac Kuɔth ben jakä jɔc kɛ kui̱dɛ. Ɛ ɣöö go̱r mi wä banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ lɛ. Kä ba ben nyuɔth kä kɛ wee nan ca lat kɛ. Ɛ jɛn ɛn go̱r kɛ dɔŋ ba kulɛ lar na ciɛ gua̱n kɛnɛ man tekɛ duer. Thilɛ ram te duer kä kɛn diaal kɛn i̱. Ɛ ɣöö ci Kuäär ni Yecu ɛ go̱r ni wä ba ruac Kuɔth ba ben ja kiɛ ba ben ja, ba liŋ ɛ gɔaa kɛ kui̱ ram i̱. Kɛ mëë ca wäŋ kɛ bɛl. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn nyuɔth ɣöö Kuoth Nhial tëëkɛ luɔ̱ŋ. Dee ɛn ni mɔ kɛn mɛ tuɔɔk ɔ kiɛ mɛ tëë kui̱ dee luäŋ kɛ lɛ. Mi nan ce̱tkɛ min cä lar mi nan kä question ni rɛw dee ɣöö mi wä kɔn wä cäŋ nhial kɛ gua̱a̱th ɛ bi ben. Thilɛ liaw mi bo̱o̱th. Thilɛ juey mi bo̱o̱th. Thilɛ duer mi bo̱o̱th. Ca wä thilɛ mɛɛny mi bo̱o̱th. Mɛɛny kä kɔn nɛy ti ruac kɛn thok. Tha̱a̱ŋ gua̱n la tuɔɔkɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi te jɔ̱ɔ̱r mi da̱a̱ buɔ̱m kä dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci dueer rɛy tëëkɛ dumi dɔ̱ŋ bia half person mi dɔ̱ŋ ci ji̱n pul agɔ. Then kɛn ti ciɛ tɔrɔ wa cikɛ bi cop kɛn kuäär. Kuäär ni Kuoth kɛ rial kä kɛn diaal ni diaal ɛ perfect. Bi ni diaal cop gɔaa tëëkɛ mi dɔɔr. Ti ti kɛ kɛn Bible kɔn dɔ̱ŋ dee kam. Kɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ cɛ bär kɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bi jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi cik kɔn kiɛ bäth ni kɔn kiɛ thiec ni kɔn bikɛ cuŋ. Bi Kuoth kɔn bäth kɛ liɛŋ cɛ liɛŋ kɔn. Kɛ dɔ̱ŋ tɛmɛ bi ben gua̱a̱th kiɛ kɔ mi tëëkɛ ram mi te dee tɛmɛ dee mat. Ti yɛn ɛ tin tɛkɛ kiɛ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee ran thiec. Dee yua gua̱a̱th kiɛ dee kɔn cu ja banɛ gɛ. Mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ nöŋ luäk kɛ yɛn gua̱a̱th tɔr. Ɛ ciöt jɛn. Gɔaa, mi ca jɛn ɛnɔ kɛn banɛ kukɛ, bɛ pal kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Pal kui̱c mi tëëk ram ruac kɛ dɔ̱ŋ ca cɛn liɛŋ ɛn tɛm. Thilɛ jɔw mi liɛŋ. Kä mi liŋ yɛn a gɔaa. Kä cɛ gɔaa, gak pa. Bi Kuoth kɔn both. Kɛ wädan wä. Ɛŋ ban lɛ jek cäŋ dee. Ni pak. Kuäär nhial kɛn piny. Lɔcdɛ tɛth gua̱diɛn kɛ gua̱a̱th tɔr. Ŋa̱cɛ gua̱diɛn ɣöö mi cäŋ cakɛ lat kɛ jɔw mi ci gɔaa. Ŋa̱cɛ gua̱diɛn ɣöö bikɛ ri̱c ji̱. Kä cikɛ ruacni kä kɛ nyin. Teni kɛl ni tin dikɛ liŋ gua̱diɛn. Kɛ bi liɛŋdiɛn ɣöö gɔaa. Thiec ji̱ gua̱diɛn kɛ bikɛ bum kä bikɛ yop, bikɛ kam ŋi̱i̱cni diaal ni ya go̱o̱r ɣöö bakɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ bikɛ bo̱th. Tin go̱o̱r ni liɛŋdiɛn gua̱diɛn ni kɛ jek. Ci ni kɛ dee mi luäŋ jek kä gua̱diɛn ni ji̱n. Ci ni ŋi̱i̱c jek. Te kɛl ni diaal jäl kɛ nhial, jäl kɛ piny. Ni diaal tekɛ juath duëli, ni diaal tekɛ juath rɛy duëli wä. Nɛ diaal in cuc gua̱thnikiɛn tin tekɛ thi̱n kɛl kɛɛl. Nɛ diaal in te rɛy line. Gua̱di̱n thiecä Gua̱di̱n kɛ ɣöö pa̱ny kɛ cikɛ. Jua̱th diaal in rɛy jɔm Gua̱di̱n gaŋ nɛɛku. Kɛ ɣöö ji̱n tekɛ lua̱ŋ ɛ Gua̱di̱n. Ku juey woc kiɛ ku juey gɛr. Moc kɛ ɣöö pual pua̱ny kɛ ɣöö ba rua̱ny kul. Te kɛɛl kɛ nɛɛku diaal in go̱o̱r kɛ lat ri̱n ni ku Gua̱di̱n kɛ ɣöö bikɛ bo̱th kɛ bikɛ ka̱m kɛɛl ɔ. Jaŋni kɔ kä wuur Gua̱di̱n cin kɛ cor in ci lat. Kɛ teni kɛɛl kɔ rɛy ni̱n i̱ diaal in go̱o̱r nɛy kɛ ba wä. Ɣöö ni̱n kɛnɛ ni cop Gua̱di̱n ci nɛy dɛŋ. Kä kɛ ɣöö kɛnɛ cop Gua̱di̱n naŋ ni nɛy thi̱n. Thilɛ mi dee nɛy luäŋ kɛ lär Gua̱di̱n te kɛɛl kɛ juath diaal in ca kɔc ti. Te kɛɛl kɛ gat cut kɛ bi bo̱th bi yop bi kam tin diaal in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ bi lat. Thiec ji̱ Gua̱di̱n di̱t diaal kä ciötdu Gua̱di̱n. Bo̱th kä yop kä moc kɛ kual puɔ̱ny. Bi te kɛɛl kɔ kɛ cäŋ da̱a̱r ɔmɔ kiɛ wäär ɔmɔ kɛ tuk. Rɛy ni̱n i̱ diaal ŋuak kɛ thi̱n Gua̱di̱n. Bikɛ gaŋ ji̱n kɛ ŋäcnɛ ɣöö thil mi dee lät rɛyda ani ji̱n bi lät. Thiec ji̱ gɔɔydu Gua̱di̱n ɣöö bi te kɛɛl kɔ kɛ rɛy cäŋ da̱a̱r ɔmɔ kɛ tuk. Kä bi li̱eŋ ɔmɔ jaak kä ro̱ŋ kä kɔn diaal. Ŋa̱cɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi dee ma luäŋ ɛ lät. Mi thilɛ ji̱. A mi cäŋ cakɛ lat ciɛ guɛy kɛ yiëë däk kɛ gɔw. Cikɛ dee ma gɔw kä ji̱ mi dɔ̱ŋ lat kɛ jɔw mi ji̱. Kä cäŋ jiäk Gua̱di̱n kɛ ɣöö ti thil bikɛ ɣöö ri̱t ɛ lat ti gɔw kä na. Thilɛ thok mi gɔaa mi dee lat ŋuak. Kä thilɛ jɔw mi gɔaa mi dee lat ŋuak. Jɛn dee go̱r dee lat yi̱n tɛm. Bikɛ bo̱th Gua̱di̱n. Bikɛ ka̱m luaŋ ri̱n i̱ kut i̱ gɔw tin dɛn ɛ wä na. Raar rɛy duɔ̱p. Thiec ji̱ gɔɔydu Gua̱di̱n ɣöö bikɛ puɔth kä bikɛ lɛy. Ruac mi cup rɛy yuɔɔk kɛɛliw ɣöö ca ni̱n jɔak in te kɛɛl kɔ ciöt Gat mi la Kuäärä. Ɛnɔnɔ.